Nanglitum komantu arni pensi lapuson akesung kachetong nanglo? Budhbar arni, Budhbar jangmi tarik 1 arni. Kopi koson pensi lapuson akesung chetonglo? Tomo ne the kevang ma bang ai japon bai lo. Nanglitum aphan lapuson akesung chetong komatne CEM, EM atum nangkerap dolo ma? Mona bina kerangpi kerap dolo asapso. Lapen akaprek atum dolang ma? Dolang, club atum dolang. Dak arong club, Kodiang Somar club atum. Pen rong si la rat atum nangkerap atum asap dolo. Lapuson phelang lapen lahui atereng lahui ke nanglitum methang tong chepador ma mate rong arat atum pensi nangpador dong ma? Ajahak atum, ajahak kerap pen lo, tereng abang kerap pen lo, phelang ke ajahak kerap lo, ajahak methang lo. Te lapuson akesung kachetong nanglitum hem along tong kedo ma mate along kaprek tong kedo ma laso hem ru? Bang hem si do kajui, tomon thi pama there-ong ma kajui. 1 tarik arni pote pini an ke niphai 15 lo, lasi niphai 5 lo. Lasi labangso adak nanglitum konatsi kedo kethak? Dak malom mo la ting si tharla hok si kedo lo. Tum sedang ke dak lo. Lapen puthot nanglitum CEM, EM aphan asapso pen kachiningri pon do thujilang ma? Asap dak dolang. Asapso dak pine ating klang bak seta mate pine asang bek bak seta chiningri ingtung ah. Asap dak nangrap te. Oh, nangli abang hem asor iklo ke dei. Ante nangli pen kopisi labangso hem kiru aphuthak, oh, pen CEM, EM aphan kachiningri pon nangtum do ma nangli hem? Neli chiningri ingtung ya. Doctor Tuliram Ronghang ko. Sabse bana. Chalo, chalo. Mission 162 number kaparlo Taseng Rongkhelan along, ladak Don Rangsinang Inghi, alangli sarbura amen Biren Sing Inghi, alangli hem abang kedamtang Budhbar tarik 1 anerlo porphai 1 apor malom tomon kethepik pen ajok alangli hem abang ke tomon palangno pidetlo, totally masi japi rai thangjang lo, masi kedo kethak athai anta ave pin thangjang lo. Lasi labangso alam aphuthak neli sitame Jirikinding si do, la tomon kethe apor ahut amat Jirikinding pen khobor arjulong si neli sitame Karbi Anglong Autonomous Council ilitum nai non Amreng local MAC mate dak team Jirikinding along kethe keding atum aphan photo share lo lapen message pilo lapen chingki chethanlo, alanglitum aphan sitame kerap hangpidun pen dak ilitum local MAC akehaipi Rina Terangpi ahin pen sitame asapso sitame kerap nang nelitum aphan nangpisi nelitum dak ahem hum sitame nangthon longlo. Lapen lason thakthak si Karbi Anglong, Team Karbi Anglong along kethe keding atum aphan neli ahin pen sitame kachiningri pidunji ke lason helo. Je non nelitum rong arat pen asapso kerap kipi as ta dolo, Youth Club atum lapen rong arat thurpak pen hem kekim kerangpi pu asai sitame denglo sitame arnisi nini kimdet ahem abang ke ko-ansi ka-lasting ma lake manjok ta chini holo, lasi Team Karbi Anglong aphan neli ahin chiningri ke asapso vet sitame la ting eban bani vet sitame nangrap pithek asonte pusi neli ahin pen Team Karbi Anglong aphan chiningri ponlo.